Y ahí estabas tú. No sabes lo contento que me puse cuando te escuché y supe que eras español. No cabía en mí de felicidad. Me pasó lo mismo. ¿Y te acuerdas de aquel sargento? Que no entendías ni una palabra y te pusiste a imitarlo. Parece que no le siento nada, ¿eh? Estuvo 2 semanas cavando. Paco, tienes que aguantar. Pronto volverá tu hermano. ¿De acuerdo? Tengo frío. Me da mucho frío. Espera. Ven aquí, Paco. Mejor. Siento frío dentro de mí. Dentro de mí. Lo sé, Paco, pero tienes que aguantar. Quiero verle una vez más. A Matilde. Pero es que ella no está aquí. La foto. La foto. El bolsillo. Aquí la tienes. Dile lo que quieras. Podré. Yo no podré, Curro. Pero tú sí. Escúchame. Quiero que me hagas una promesa. Si sobrevives, quiero que seas tú el que lees mi mensaje. Sí. Sí. Dile que es lo que más quiero en este mundo. Y nunca se lo he dicho. Porque las cosas verdaderamente importantes siempre olvidamos decirlas. Tenía un propósito firme de cambiarlo. Nunca he amado a nadie tanto como haya en toda mi vida, Curro. Quiero que sea feliz. Y que no vista de negro. Que el rojo es el color que mejor le sienta. Que su perfume me volvía loco. Que supiera el mapa en el que encontrarse. Y que su voz era mi música favorita. Y no me debe nada. Y quiero que sea feliz. Y ese compromiso nuestro, que jamás acabará en boda, no ocurrirá en esta vida. Pero yo la estaré cuidando desde el cielo. Eso es lo que me llena de paz.
Le diré palabra por palabra todo lo que le has dicho, Paco. No se te olvide decirle que la quiero. Que es una... Paco. No.